Шумбрат уледе, вечкевикс эрзят, шумбрат уледе, ялгат. Мон Боляень Сыресь, кие а соды. Тедиде таштамковонь кеменце чистэнть топодсть 300 иеть Пелевеёнонь торпингень прядомантень. 21 ие тюрсть карадо-каршо кавто коалицият, Шведэнь масторонь ды Московонь царствань коалициятне. Мезень кисэ мольсь тюремась? Эрьванть ульнесь мелезэ улемс азорокс неть таркатнесэ. Ды вана 20 иень ютазь торпингесь прядовсь. Минь содатанок те тортингеденть, ледстясынек Полтавань тюреманть, Гангутонь тюреманть, Нарвань тюреманть. Ды вана тор пингесь прядовсь. Королесь, кавто мастортнэ, королесь ды царесь састь ве мельс. Те мелесь ульнесь путозь конёвс, ды таштамковонь кеменце чистэнть те конёвонтень ульнесь ульнесть путозь кедьчелькетне. Московонь царствась теевсь виев политикань налксицякс аволь ансяк Балтиянь регионсонть, ды теде башка Пелеве ёнонь Европасонть, Куншка Европасонть ды Чилисема ёнонь Европасонтькак. Ансяк ули мезе ледстямс теде башкаяк. Самай кеменце, таштамковонь кеменце чистэнть ушодовсь официальной лемень полавтомань процедурась. Кодат лемть арсесть полавтомс? Васенцеде, Московонь царстванть ульнесь арсема лемдямс Россия. Мейсь Россия, видькстан, мон а содан. Ульнесь кемень пинге, кеменце пингестэнть минь содасынек Русь масторонть, те модат Киевень перька, Чернигов, Переяслав оштнэнь перька. А грекень койсэ Русь те Руссия. Вана истя аламодо полавтозь валонть ульнесь мель полавтомс Московонь царстванть лемесь, лементь Россия лем лангс. Теде башка, Московонь царенть ульнесь мелесь полавтомс титулонть Россиянь император лангс. Ну, паряк кияк мери, икелеяк царьтне лемдясть истя эсь прянть, Ивантнэяк натой путсть титулонтень Всея Руси, Белая Руси, эрьва кодат тосо. Ансяк неть титултнэ ульнесть ансяк ну, кудо потмонь, сынь якасть ансяк Московонь царстванть потсо. А те вана ушодовсь процедура, ды сундерьковонь омбоце чистэнть, теке иестэнть, ульнесь яволявтома ютавтозь, ды се шкастонть Московонь царстванть лемдить Российская империя, а Московонь царенть лемдить Всероссийский император. Вана истя тевтне. Келем а велявтови ёвтамс чачома чи марто, ёвтан лиякс. Колмосядоце лемень саламонь чи марто, Россия. Уледе шумбрат, эрзят. Минь васняяк эрзят, а мейле весе лиятась. Эрязо эрзянь раськесь эсь эрзянь масторсо.